Tita, ringi bakal ko tahom, baboy, Milo ni Lolo, hotdog, Milo ta, reserve kay Lolo, kanton, kag saging, baklang ko ta si Lolo, saging, coffee mate, kag dilata ta, daw ni, ari galitang manok ta, Fuji bar, alcohol ni Lolo ta, tutlo bilog, kag arde ta ang sibo tita, kag ari ang bakal ko nga iban tita, uy, dagdag dilata tita, ari ta bakal ko ni Lolo, saging, kag Angelina meatloaf tita, bakal ko ta Fuji bar. Tita, thank you gid sa grocery niya tag sa amon, thank you gid ta. Kag karon ko lang kuan si Lolo video kay way pa sa ta. Way pa sa kapuli. Te latong ko pa di sa magabot. Thank you gid ta. Nga ta. Ari to. Thank you gid ta. Liban tag-uungon ang ini nga Milo kag ini tag-uungon di sa babaw kag ang duha ka alcohol ni Lolo. Tago ko di sa kwarto ko. Ari ako di tita kwarto. Miss Bridge tata. Bye bye tita, thank you gid. Kag thank you kita malas ang call ta, thank you kita. Bye bye tita.